Konkurents on väga tihe, tuleb võistelda kõigi meie suuremate tootjatega, pluss Eestisse tarnitavate Euroopa suuremad brändid. Ja kõik see on suhteliselt nagu kulumahukas, et turunduskulud on hästi suured. Kindlasti on EAS organisatsioon, mis seda aitab ja tekitab võimalusi, aga selleks peab ka teatud tingimusi täitma. Et paraku need korrad, kui me nüüd siiamaani oleme seda soovi avaldanud ja soovinud minna kuskile messidele, siis tegelikult on probleemiks saanud meie bilanss, mis ei täida siis neid tingimusi, mis on EAS-ile kuskilt Euroopa poolt pandud. Ja see on tegelikult täna võib-olla üks-ühene probleem, miks me ei ole EAS-i kaudu saanud abi minna välisturgudele. Üks esmane on kindlasti see, et kus on meie seadmepark, et mis vajab nagu uuendamist ja mille seadmepargi uuendamine siis on natukene üle jõu käiv. Et vajab liiga palju ressursse meilt, mida me ise nagu kohe taskust meil võtta pole, siis, et eelarvest nii palju neid vabavahendeid pole, mille põhjal nagu neid siis osta. Et teine oleks kindlasti tootearendus. Et tootearendus kui selline väikse firma puhul, kus meil on üleval, kus meil on siis kontori poole peal, kes siis tegelevad aktiivselt müügiga, on 2 inimest ja nende siis seda töömahtu ära võtta, et selle arvelt hakata mingit uut turgu vallutama, ei ole eriti reaalne. Oskus kasutada erinevaid vahendeid ekspordis läbi lüüa. Aga kui meie toode on ikkagi nišitoode ja me tahame nišitoodet müüa näiteks Rootsi, mille turuga me oleme tööd teinud, siis ilmneb ikka see sama nüanss, et kas sa pead siis andma 2 korda kvaliteetsemat toodet 2 korda odavamalt, kui seal on, või sa ei saa sinna sisse müüa. Turgu oleks ja tarbija tahaks osta ja messil olid väga huvitatud inimesed, aga paraku selle, mis kaubaketis müüakse, selle otsustab üks ostujuht ja kui tema arvab, et täna meie toode sinna kaubaletile ei sobi, siis me seda seal ei müü. Aga mulle tundub, et see Skandinaavia inimene on üsna konservatiivne, et ennem kui ta suuremaid tellimusi hakkab tegema, peab ta ikka väga põhjalikult olema veendunud, et ka siin Eestimaa mätta otsas tehakse väga head asja. Täna eelkõige siis ütleme meie ettevõtte poolt on teemaks just see, et kuna me tegeleme puidust toodete tootmisega, siis tootmistugi just tootmise ülesehitamisel ja selle käivitamisel. Et kui täna peavad alustavad ettevõtted nii-öelda tootmisega alustamisel vastama kõrgendatud nõuetele, nii-öelda siis samaväärselt suurtele tootmisettevõtetele, siis väikeettevõtja jääb paratamatult selliste nõuete täitmisega hätta. Minu küsimus oli see, et kas siin ei saaks riik teha erandeid või luua kõrgendatud tingimusi tootmisega alustamisel just alustavatele ekspordiga tegelevatele ettevõtetele. Teine küsimus oli minul seotud sellega, et kui täna eksportida Kesk-Euroopasse, siis me ei ole konkurentsivõimelised oma hinna poolest just transpordi osas. Et kui täna Kesk-Euroopa ostab tooteid näiteks Poolast, siis need on oluliselt logistiliselt lähemal kui Eesti. Ja siin ongi küsimus see, et kas riik ei saaks luua soodsamaid võimalusi alustavate ettevõtetele, eksportivatele alustavale ettevõtetele kauba tarnimise osas. Toote hind koos transpordiga oleks konkureeriv nii-öelda ka näiteks Poola ettevõtetega.